Siempre es bueno recibir regalos. Es una manera de alegrar el día. Para Jordan, es normal llevarle un regalo a su madre, BJ Ross. Todas las noches, cuando este gato sale a pasear, llega a casa con un regalo para mamá. Aunque muchos de estos presentes no le gustan a BJ Ross, ella los recibe con mucho amor. Algo muy raro comenzó a pasar. Ross empezaba a darse cuenta que estaban llegando zapatos a su jardín. Ella no le dio importancia y cada vez que veía un zapato en el jardín lo tiraba a la basura. Pero cuando logró identificar que cada zapato era un regalo de Jordan, decidió mantenerlos en el jardín. Aunque muchos no lo crean, este gato que vive en Altoona, Pensilvania, recorre su comunidad buscando nuevos zapatos para llevar a casa. No se los regalan. Si los ve en un jardín, se los roba. Son prácticamente dos zapatos que lleva cada noche, siempre tratando de conseguir el par completo para que el regalo sea completo. Cuando vemos la imagen, no hay mucho que decir. Esta foto con los zapatos dice más que mil palabras. Ross comentó: "Probablemente hemos tenido unos 80 zapatos, también guantes de béisbol, rodilleras y coderas, juguetes chirriantes y un traje de baño". Debido a estas aventuras de Jordan, Ross decidió comprar un GPS para rastrear a su gato y ponerle una cámara. Todo lo documenta de manera increíble. Pero la idea no es que Ross se quede con estas pertenencias. Ella decidió crear un grupo de Facebook para ver si logra encontrar a los dueños de los zapatos y las demás cosas. "Hemos encontrado un dueño hasta ahora", dijo Ross. "Se llevó sus 6 pares de zapatos. No podía creer que fuera un gato. Pensó que sus hijos los habían perdido". Si vives cerca de Jordan y se te perdió algo, creo que ya conocemos el problema. ¡Qué historia tan impresionante! Podemos ver lo mucho que un gato puede llegar a amar a su dueño, al punto de robar cosas para dárselo. Podemos compartir el video y tratar de encontrar a los dueños de los zapatos.